Ҫулталӑк вӗҫлениччен Чӑваш Енре виҫӗ ҫӗнӗ ФАП хута ямалла. Вӗсем Шупашкарпа Етӗрне тата Патӑрьел районӗсенче пулаҫҫӗ. Ҫак фельдшерпа акушер пункчӗсене маларах ирттернӗ аукционсенчен перекетленнӗ укҫа-тенкӗпе хӑпартма йышӑннӑ. Сӑмах май, сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн кӑҫал пилӗк ФАП туса лартнӑ та ӗнтӗ. Юхмапа Пӑла тӑрӑхӗнчи Кӗҫӗн Арапуҫӗнче пурӑнакансем ҫӗнӗ ҫула уйрӑмах пысӑк шанӑҫпа кӗтсе илеҫҫӗ. Ялта тинех хальхи йышши медицина пункчӗ ӗҫлеме пуҫламалла. Строительсем ӗҫе вӗҫленипе пӗрех. Ҫурта шалтан тата тулаш енчен тирпейлесси ҫеҫ юлнӑ. Паян-ыран хатӗрсемпе сӗтел-пукан вырнаҫтарасшӑн. Ҫӗнӗ медицина пунктне Кӗҫӗн Арапуҫӗнче уйӑх ҫурӑ каялла тума пуҫланӑ. Ку таранччен фельдшер ял ҫыннисене клуб ҫуртӗнче йышӑннӑ. Эпӗ ӗҫлеме кӗнерӗпе виҫҫӗмӗш медпункт пулать ку. Малтан мӗне йывӑҫчӗ вӑл, Пӗчӗкрех кӑна медпункт ҫинче вӑл кивӗччӗ. Вара ӑна хупса ӗнтӗ кунта пирӗн клуб ҫумӗнче пӗрле медпункт мӗн турӗҫ, турӑмӑр ӗнтӗ. Вӗсем малтан правлениччӗ унта. Правленисем те урӑх здани ҫӗнни турӗҫ те унта куҫрӗҫ, вара эпир унта куҫрӑмӑр. Пинте тӑхӑрҫӗ тӑхӑр иккӗмӗш ҫулта унта куҫрӑмӑр. Вара кӑҫалччен ҫав медпунктра ӗҫленӗ тепӗр. Надежда Чернова 30 ҫула яхӑн кунта фельдшер пулса ӗҫлет. Вӑл Кӗҫӗн Арапуҫӗнче пурӑнакан 320 ытла ҫын сывлӑхне пӑхса тӑрать. Ҫав шутра чи кӗҫӗннисем, кӑҫал ҫуралнӑ икӗ пепке. 90 урлӑ каҫнӑ мӑшӑр чи аслисем. Ачасем ҫамрӑксемпе вӑйпитти ял-йыш тивӗҫлӗ канӑва тухнисем кашнине тенӗ пек медицина пулӑшӑвӗ кирлӗ. Пӗрисене калӑпӑр, прививка тумалла, ытларах чухне, паллах, чире палӑртса ҫынна сыватмалла. Кунтан те ытларах ӗнтӗ пирӗн давленипелен, чӗре чирӗсемпелен, ытларах ӗнтӗ мӗнле каламалла, чӗре давленипе ӗнтӗ, давленипе. Вӗсем кунта килесен давлени виҫетпӗр, пульсне виҫетпӗр ӗнтӗ пӗр, пысӑк пулсан лекарствине имне паратпӑр, тепӗр ҫулӗсем тепре виҫетпӗр ӗнтӗ. Вара лайӑх пулассин те килне каяҫҫӗ. Если йывӑрах пулсассӑн ӗнтӗ участковый врач патне яратпӑр или Патӑрьелне скорый вызывать туса яратпӑр вара. Кивелнӗ тата медицина пулӑшӑвӗ кӳме тивӗҫтермен пӳлӗмре ҫынсен сывлӑхне пӑхса тӑма меллӗ пулманнине пытармасть фельдшер. Ҫуркунне клуба тӗпрен юсама пуҫласан медпункта шкула куҫарма тивнӗ. Фельдшерпа акушер пунктне тинех уйрӑм ҫуртра вырнаҫтарӗҫ. Унта хӑтлӑ майсем тата хальхи йышши хатӗрсем пулӗҫ. Эпир ку ялта 36 ҫул пурӑнатпӑр. Сӗре хытӑ кӗтетпӗр ФАПне. Ял ҫӗнелсе пытӑр тесе шутлатпӑр. Ача нумай ҫуратчӑр, аталанса пыччӑр. Кивви мӗнпе тивӗҫтермен? Кивви те тивӗҫтернӗ пире те ӗнтӗ ҫӗнӗлле пурӑнма тытӑнасшӑн пуль, ҫӗнӗлле халь кирлӗ. Патӑрьелне района кайса ҫӳриччен кунта пӗрремӗш пулӑшу парсассӑн сире лайӑх. Вот халь эсир клубра ӗҫленӗ май ҫав пӳлӗмӗнче мӗскер пулать? Халь эпир клубра ҫак клуб зданийӗнче ӗҫленӗ пирки пирӗн те калаҫ ӗнтӗ библиотека тата ҫавӑнта пысӑкланать. Республикӑри ФАПсене 2013-мӗш ҫултанпа ҫӗнетме пуҫланӑ. Ҫак майпа усӑ курса Патӑрьел районӗнче вунӑ медпункт тунӑ. Кӗҫӗн Арапуҫӗнчи 11-мӗш пулать. Ҫитес тӑватӑ ҫулта тата тепӗр сакӑр ҫӗнӗ ҫурт хута каймалла. Тӗпрен юсама палӑртнисем те пур. Ҫапах та ялта пурӑнакансене медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерес ыйту ҫивӗч тӑрать. Чылай чухне фельдшерсем ҫитменни пысӑк йывӑрлӑх. Ку ӗнтӗ кадрсен ыйтӑвӗ вӑл чӑнах та чи кирлӗ, чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Пирӗн районта та тӑватӑ фельдшерпа акушер пунктӗнче фельдшерсем ҫук-ха ӗнтӗ. Ҫитмеҫҫӗ. Вӗсен вӑл фельдшерсене врач амбулаторийӗнчи специалистсем ятарлӑ графикпа тухса ҫӳреҫҫӗ. Вырӑнти халӑха медицина пулӑшӑвӗ параҫҫӗ. Ҫапах та эпир тата ҫак фельдшер пунктсем пушӑ ан пулччӑр, унта яланах ӗҫченсем пулччӑр тесе хамӑр районти ҫамрӑксемпе тӗллевлӗ договор туса Чӑваш патшалӑх университетӗнче медицина факультетӗнче тата Шупашкарти медицина колледжӗнче вӗрентетпӗр. Паянхи кун пирӗн 21 ҫамрӑк ҫак вӗренӳ учрежденийӗнче пӗлӳ илет. Тӗллевлӗ вӗренекен медиксен тӑван тӑрӑха таврӑнса сахалтан та виҫӗ ҫул ӗҫлемелле. Кӑҫал пӗр ҫамрӑк ҫапла район больницине вырнаҫнӑ. Надежда Чернова 91-мӗш ҫултанпа Кӗҫӗн Арапуҫне качча килнӗренпе фельдшерта тӑрӑшать. Ҫынсене пулӑшас кӑмӑлпа ҫак ӗҫе суйласа илнӗ. Самани улшӑннине кура ҫамрӑк специалистсене халӗ урӑх майсем туса памаллине калать вӑл. Ун чухнехинче пӗр шутламан ӗнтӗ медик лайӑх професси тесе шутланӑ ҫынсене чирлӗ ҫынсене чӗртес ӗнтӗ. Кӑмӑла кайнӑ, ҫавӑнпа вӗреннӗ пуль ӗнтӗ, ҫавӑнпа вӗреннӗ. Ман шутпа, ытларах ҫамрӑксем яла юлччӑр тесен те ӗҫ вырӑнӗ кирлӗ. И укҫи-тенкине пӑртак ӳстерсен лайӑхрах тетпӗр. Мӗншӗн тесен укҫа фельдшерӑн сахал. Кунта килсессӗн те пурӑнмашкӑн те ҫамрӑксене укҫине хушса парсассӑн та лайӑх ӗнтӗ, ҫурт-йӗртен те лайӑхрах вырӑн пулсассӑн. Фельдшерпа акушер пунктне ялта ҫак кунсенче туса пӗтермелле. Шӑп Ҫӗнӗ ҫул умӗн раштавӑн 28-мӗшӗнче ӑна ял-йышпа савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫма палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Вадим Владимиров.